Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 1, a neu 5 pan 25 ciang. Judea gamah Herod kumpi ahih laitakin Abijah siampi nam lakah Zekhariah min nei siampi khat a om hi. A zi in Aaron suan hi a, a min Elizabeth ahi hi. Tuate gelin Topa thupiakte khempeuh le zuih ding ngeina khempeuh paubanna om loin a zui uh hi. Judea gamah Herod kumpi ahih laitakin Abijah siampi nam lakah Zekhariah min nei siampi khat a om hi. A zi in Aaron suan hi a, a min Elizabeth ahi hi. Tuate gelin Topa thupiakte khempeuh le zuih ding ngeina khempeuh paubanna om loin a zui uh hi. Ahi zongin amaute in ta nei lo uh hi. Bang hang hiam cihleh Elizabeth tasel ahih banah zong a nih un a teek ta uh hi. Khatvei ama sehtan hong tunga Zekhariah in Pasian mai-ah siampi na a sep laitakin siampite ngeina om bangin Topa mun siangtho sungah lutin lawban hal namtui biakapna a pia dingin amah in thu a ngah hi. Tu-in lawban hal namtui biakapna a piak laitakin mihonpite in a pualamah thu a ngen uh hi. Tua laitakin Topa vantungmi khat ama kiangah hong kilanga lawban hal namtui apna tau taklamah a ding hi. Zekhariah in vantungmi a muh ciangin lunghimawh a lau-in a ling hi. Ahi zongin vantungmi in ama kiangah, Zekhariah aw, lau kei in. Bang hang hiam cihleh na thungetna hong kiza zo hi. Na zi Elizabeth in tapa khat nei dinga a min John na phuak ding hi. Nang nuamin na lungdam dinga ama suahna hangin mi tampite zong a lungdam ding uh hi. Bang hang hiam cihleh tua tapa in Topa mai-ah milian ahi ding hi. Amah in lenggahzu le khamtheihzu dawn lo ding hi. Amah in a suah ma nangawnin Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Amah in Israel mi tampite Topa amau Pasian kiangah a tunpih kik ding hi. Amah in pate lungsim tate lamah kiheisak dinga a thumang lo mite midikte pilna lampi ah kiheisakin Topa adingin mite a baihsa a a koihkhol dingin Elijah kha le vangliatna tawh Topa mai-ah a pai ding hi, a ci hi. Zekhariah in tua vantungmi kiangah, kei ka teek ta a, ka zi zong a kum tam ta hi. Hih thu bangci muan ngam ding ka hi hiam? Ci-in a gen ciangin vantungmi in, keimah in Pasian mai-a ding ding Gabriel ka hi hi. Hih lungdamna thu nang tungah a gen ding le nang hong hopih dingin kei hong kisawl hi. Ahi zongin tu-in hun a cin ciangin a tung takpi ding ka thugente um lo na hih manin hih thu a tun mateng pau thei loin na om ding hi, a ci hi. Tua hun sungin mipite in Zekhariah na ngak uh a, mun siangtho sungah sawtpi a om ciangin lamdang a sa uh hi. Amah hong paikhiat ciangin amaute hopih thei lo ahih manin mun siangtho sungah amah in mangmu ahih lam a thei uh hi. Amah pau thei loin amaute lim bek tawh a khutin a hopih hi. Ama siampi nasep hun a cin ciangin a innah a ciah hi. Tua nite khit ciangin a zi Elizabeth ngai-a kha 5 sung tawntung inn sungah a bucip hi. Amah in, "Hih pen Topa in kei adingin hong sepsak hi a, kei hong angvan ciangin ka mite laka ka thuak maimawlna hong lakkhiatsakna ahi hi," a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.